Tondene ayi aji mai. Inggih. Nyamat lo kini meme nah. Kelaman iki mare dong nih. Inggih. Bro, daduk meme ini dong. Meme no. Meme yo. Meme yo. Saya sebab ni nabrak. Yang iri sedap nulu kang sahnya katabrak boleh benar ada. Pasti selesai nyemanggo kinan ke dulu. Kapak-kapak dah ini. Tiang me, apa leme sebuah peragat menggarapan di pohon, mengejang sebuah sergapan meme, bisa masuk yang gitu. Meme, buang gelangi di kopi me, hilang sakit prabon gelah me. Sami Ilo memangi di obat utama saat hilang sakit prabon gelah. Ini ada dua gongku. Tadi perjani kene gitu. Orang. Anu me. Kene me. Bar. Anu bubar. Anu kene. Tiang gak nganten me. Ne jangan tenten ya. Jang. Aduh lo diolah sajan. Do meme ali ang bantu anjrok buka kedo. Tiang ko sengandan manya dalam muka kedo. Men pidan panan tiangnya apa ya tekane me. Bedudo lah kan. Anceruk. Awang, ija anceruk ke madam. Dan kayu ne. Di punyaan kayu ni. Amongken katos kayu ni. Cek urah kau kena anceruk ke. Wayak bungut anceruk itu. Konem jadi kedo anjrok ke meo. Terpaksa. Sujatene nyen lo. Nah benda-benda moran ken meme. Ido dua gong putro gusten meme gusten tiang me. Saja me. Cutat gitu gelah ke meme. Pianak meme ni lo semua ide gelah. Anggon gelah rabi ni. Sumasak meme ngaturun kuangan ke puri. Sekolah kini. Sing dinane jani juang gelah. Benda salamang jani ke juang gelah. Sing keren gitu. Pangman matur kena lingsir mati. Kangkap ada nenek-nenek. Lagi ngomong. Bungut ngang kadotan mencelok katu air. Jangan ngaruh cek kini ngerasa. Benda selemeng lakar juang gelah. Di beda selemeng kan juang gelah. Bungut ngang agak sing wek bungut bungut sih. Benda salamang ke juang. Pangman matur kena lingsir. Yang perlu iaji kelajak lamai deh ke meme me. Nentan kandos sapuni kun cokori dewa. Rumah seri tiang dados penyeruan. Di tiang pacang iring. Sapun api ya kayu cokori dewa. Kewantan penyeruan duitnya sapun api ngiring. Ya semua pada hitungannya patuh jak lah. Yang sapun itu sapun api menado di tiang pacang matur. Sejabane ngaturan relingin cokori dewa. Loh. Sejaron dasar lemang, lo sing dari pisu-pisu, masekap di mamenten. Do di tiang manjus. Petang-petangnya kaya, yang lemah lo kaya, ajar turun-turunannya, dorkin lo, kado gelamain. Yang parinikannya punika sampun ang semandang saya. Bang yang di tiang laksana yang sana yang ditah kalau ngocokori dewa. Lo kini sana, untuk gimana na? Benda selemang lamain na. Inggih. Me, kalian lama lu na. Terus lagi cokori dewa. Cuma jaran mo. Ini, ini sama. Masare peng daso me. Ida dua gong putro ngale dewek tiang imai. Tiang ngantan me. Nang ada yang malu mengenang. Ijo-ijo lakar nganten.
Kapen tiang sing bisa ngetake bengor me. Ngai pianak tiang bisa me. Nai me nganten me. Me nganten me. Nyanan genang cucu molos me. Merasa kuangan. Selaya genang tiang cucu meme do. Nganten me. Nganten. Nah. Genang bajang cucu nang belum gasa na. Paengalan cang bangka mampu cucu na wa. Sing bang ada aja meme dini di pono. Apa ben? Ido mau sangka pendewek tiang eme. Ido kone wibohen arto brano. Wibohen panyak, wibohen balo. Yan yang subut yang ada di puri kone me. Sekitar Arab yang apa jane kenang tiang presidai. Aduh, kayang ko boreh batis ada ning abang dewek tiang e. Beda sing jet tiang dagan agat, kayang ke meme milu agat. Pengangon memene megade ji songke. Oh, kalung nabi cenik. Batan selai kelu. Oh, menai diolas me, nganten me. Nganten me. Nganten. Benengel san ada buang ya. Sepana nageh nganten. Mat san ane ngayan ramo dini di pondok ha. Sing median deman, demi salah tampi nae menganten me. Ne jane beng-bengang kopengin ah. Apa mawinan meme sing sedinut kapinang kenah lo he. Lakar dadi rabi kemo kepurin aku kok. Apan meme sekenawa. Gengken bikas peratu naga gomang uleng malu kayang jani lo. Seng taen meseh. Setata marikose nak lo jegeng. Setata merebutan gumen timpal. Bensekne setata mati-mati. Yang jani lo lakar dadi rabi kemo kepuri. Nyakit ati lo diduka dipuri. Meme seng luang pulas memene. Kalau bensek jani, di ngahang lah. Yen ben manian yan, lo ada ngugu, ada ngangwang lo lakar ngangon soma. Ya diatun lacur ke soma lo he. Yen super tresna kapina uku dan lo he, tresna kapina kelacuran meme di peponok. Kamu lakuin meme mandu doang. Sebab ragat memang raos me. Liu saja raos memene. Rengkene rengketo. Yen cara kenah tiang me. Tiang sing ngenahang ne ben bida. Ne kenahang tiang jani. Benane meme bangga ngelapiana buku pakodan tiang. Putran sang nato-nato dengar sayang pakodan tiang. Panah aku sing tadi petahin jebunggut nih ya. Tunggu diang dadi meme budok. Widira hubati meme kuri. Dua sengaja bo pelih lelat. Kewalo. Yan nunok tresnan meme piana kapen yang tiang me. Suk semu tiang me. Mati nyelakar bakalang tiang. Kewalo di depangan jani meme dah salah tampina. Setuju? Sing setuju nganten. Wah. Loh, nganten belum. Para panjang lah di Jabu. Lah yang lagi. Iya nih asapu liko iring. Makas lo nih. Mana belum? Sapu napi. Yang bener lakar ngaya, wansep ingatan dia nih. Do petidian lakar ngaya. Milah dia lepo. Di Jabu Tengah sengaja sakit ini subuh. Yang iring-iring lagi. Oh. Kopuro alis gitu. Udah kali kepuro dia. Terima kasih Joko Dewo. Manut kadi bisa manai lingsir. Joko Dewo manut nyapu liki bangian di tiang iring. Iya dan kita ulang bareng-bareng.
keluargaan. Jadi yang kita yang ditiang senangkan lungsur pamit nama keluargaan itu aturan ayah. Gusti Ngurah sarang memarakan sarang ditiang. Ampunan ditiang mantan ake ngambil karyone. Tadi perak memunyi buku keto. Tiang dinen ngatur ngayah na kengken. Ngatur ngayah Riki akejap ngambil karyo. Di merajaan akejap pekerjaan soro nungka. Di merajaan buputang bagian tiang Riki. Nah, tiang sing milih gae. Di merajaan tiang ngatur ngayah. Tiang misadio. Wala kae ini perak pragatana. Nggih, terus. Nona Slugro matur sisip di tiang ratu ibu aku. Ratu Dua Agung istri. Palu ngocokori dewa sampun nama biang agung sarang tijang. Rasa nyalin mana tijang Ratu Dua Agung istri. Sampun api atau di tiang matur. Sampun nama biang agung mama. Patut tadi aturipun perak. Sampun areng wangai pun perak budok. Kemudian puteran sangat ratu mama. Lalu sampun api. Piri becek cokori dewa mau biang ayu satu tijang Ratu Dua Agung. Mau biang ayu becik manis batu. Manis tan pahit tan belancuh. Inggih biang ayu. Pamekasne mangke. Doneng nadak sare biang ayu ngrawuh di tiang iri. Menawi wenten sani pajang bawa sang biang ring sekian tiang. Terus sang mebawas. Ratu Dua Agung istri. Yukti medaging sekali daging wucana. Wenten biang tangke ring ajeng. Sangkaning wenten jaga turang biang ring angan cokori dewa Ratu Dua Agung. Pangindikan api. Nunas lugre biange. Sane makin cokori dewa ten sampun anu. Sepatutnya nih cokori dewa sampun melajahang ange. Sapu siruni benyang kungkur. Wenten raris cokori dewa nak ngege. Inge sane ngege punika nang sugih. Ingat malingge cokori dewa ring korsini. Sampun wenten nak ngaturang rayunan. Ya nak lacur raris ngambil yang rarahang biang ring jabe. Ngambil kekaryaan api cokori dewa tenuning. Sani mangkin, mang nane uning ngambil kekaryaan asiki mantan kayun melajah nyampatnya. Ya, yen ing asapuni kesampunang sumenian, ladang menjantosan rien, lulus kuman di mana tiang pacang melajah nyampa. Kayun cokori dewa. Sampunang iwang penampen nih. Nenda. Lurus. Terus. Ratu Agung. Palu ngocokori dewa meraganom. Sane makin asapunika kekaryaan nyampat. Kes-kes kores. Wawanen malih. Wawanin terus. Becikan nake makaryo ragano sampunang kendang. Amul ngaya nyapan. Kedesan kenahnya. Raben Dua Agung nenotnya ya. Kadang lulu melaban ni nyampatah ha. Kedesan kenahnya. Ais. Sujatene nak kengken kayun dewa. Wenten atur biang ring cokori dewa. Mangga
Mangkane Cokoridewa mlajah nganggo nyampat kayun kok. Risampune kayun dados sapuniki Cokoridewa ngaken pemargi sadeng ngentungang sampet ring ngarepan biyange. Menawi Cokoridewa tenuning titiang puniki sire kadan biang Kordewa biastone biang kualon. Titiang sampun dua. Antase Cokoridewa ngajen titiang nih. Biang aja. Ampre yang pisan sekian titiang. Samadra nenten wenten manadi biang pacang purun ringlinge biang ayu. Inggih pacang wawanin titiang melajah nyampan. Sare ledang kayun kocer Kordewa. Ayun wawanin kayun dan. Dong sing medaya kapen ngapa peminah buka kene marepe kapen pianak nyene okan tetung jagat sing patutne kene ayu ngapa laksana sing pengajahne kene Bang Ayu Pak gawe nyampah penyeruan pareken bakal angon gini Kang Diang urin ieu Sapunapi sengelah tetolian oh titiang tan madue tetolian mapan putran tedong jagat neng tedados ngambil ke karya nyampat sane dadas wong taiponi penyeruan sapuni ke Ratu Dagong sane mangke titiang ngebalik matur pitaken ring Cokoridewa dawuh Cokoridewa jaga ngambil titiang sapunapi Cokoridewa ngemedalang wacana ayu bisubane yen ayu dadi rapen gelah putra besik melangsang yang ngajak pianak gelah kengkeng je cara pianak ban ngelek kadang patut ajen ya magae kadena sapune ke Cokoridewa ngebedalang wacana risampune wenten atur titiang ngatur nen putran Cokoridewa batak melajah nyampat wih sado Cokoridewa ngurit yang metulihan kenten oh salah sampi Kordewa ning titiang Nabi wang ide yanci nabi wang titiang biang ayu. Cicing, nyai dan aku nang iwang tekan waken ah. Aji. Yo nyatu pangliu. Ni bapa subuh ngai surat. Kesugian purine subuh kejang penek bapa ini pantekan kapan cicingane. Nak kengken kena sini menjaga. Yang sing bisa Tadi bang nyangket boleh. Siro naon-naon musuh dori. Bejo hangges. jago sing bisa bapak doleh ini. Pelang menjaga kan? Raja sing lagai itu raja subur di Prangkeng batis sama.
Joka ngoyong. Mati neneknya dia berkorok. Baca. Apa kau sana ngantosan? Tekan mire bekal ngantosan nganang ini pukang-pukang wakil jarak ngatan mire. Sampun sami sampun. Merah. Yang Cai tata sawa nunduk kesugihan Prabu Sigar Pedung. nggih. Necek malu cek makejang. Dia harus kecek nama kejang nih. Oh, itu serangkane tadi. Coba kerja. Cok. Era, Yang barang ci parkir. Dongkrak. Ada yang ci penambangan nenek. Pantas bawa megerut ke kene. Ablot kata kedasnya mare. Ah, jangan apa ini? Kabang nage. Nggih. kerangkenge alit kenapa? Ayo, ayo cek apa apa. Aji, Riki Dumun. Yen. Jekelat kelit kesugihan suba di tangan. Cara munyen jange busan, yen ciceng ini nyanekan presiden hidup nanang nih. Dari sini nak gitu nanang. Iya. Dosen nak kawin papo bener. Ngudiang hidup pengusuh. Matur. Suba dengan nyai. Ah, ciceng nyai putri Sigar Pedung. Kadan nyai di subane nyai nekan suratene nanang ini selamat. Tusing anjang ben jeposna. Ben papakan basi megorok nanang nyai. Ya ayo sok. Nanang nyai megorok angkat nyai bakal megorok. Aji. Lo situ. Yen ingkang kadatur tiyang. Sampun nangge pada mango jaman ini. Duh mati aja jelemonen deh. Nggih. Uli bidan polon cina badeng deh. Wow. Kena cina bakal angon jeno. Ngendi tiyang somah. Iya ratu. Bakal jangkau tenci jelemonen deh. Nggih. Kene sana. Napi. Iya nado hitungan cina kedo. Nggih. Sekonen si nyangkut ten jelemonen deh. Nyak si nyangkut ten nomor bapo deh. Bung tiyang bung. Ya. Bung. Makan ye. Hah? Makan ye. Karak kiri. Kalau kijol aku mau blekas. Wah, dong calo sengedeng dulu. Apa kalau ada hitungan Pak Pera? Puniki Pak Gusti. Ah, nang petang wake. Makin puniki. Karyan duwene 99% sampun memargi. Sakewanten titiang nunas ring Gusti janjen duwene camate. Lah, titiang Musuh wado diarep ngatan cine dong sing tadi neneng sakit nagih tadi camat. Nengel sekitar cina di camatan. Antos malau. nggih. Si kelimpuk wakenya. Ampunan je galak-galak kengkenyen. Dong apa konen pragat nih? Sap malia tugal. Disampune titiang mangkat dados camat. Sampunang dok kenangan dinuso kenangan titiang. Kalau titiang lah meme dan ukun kalau dua dilibure pangaluan batas nengokin ni meme kentan. Nyenyi megeme calon camat nih. Menitungan cina di camat di jauh dibungut pohon nih. Wenten camat dibungut pohon. Bangyak ligleg bulun camat nih. Bekat. Nggih, terima kasih.
jegelah ditambah ngam kejan. Sing mirip paman ngelah pengerasan manusia nang abedi. Yen dia mondok kadirasa suwetan ide yaji marpa pening ukodan paman. Dijane mirip duna. Dijane mirip guangan paman. Dan dia tiba man kapening lingai dan ake lingsir. Murdan jagat sigar pedong dijani melinggai di tengahing kerangkeng paman. Wake sengguh nyai sengelah ni madan pengerasaan manusia ketu. Kene lah. Pedasang deng mengong upenya cicing nyai sunal penayang sigar pedong nyai. Paman. Ni madan pengerasa saya paman aku mula setengah telan. Pengerasa nyai. Dong petang bungut deh. Dong cangkah cumangkah. Dot ni bakal minton ni pate hakong rumah sat. Dor maning yang kena wake. Kengken petangir pusat. Ada wicara kadjani mula wake ngelah kawin saja. Kewala lacuran. Kayang jani secida banokeng misi. Kapon dadi gangguan wake. Reh nyai pindah ke penyatul. Mau ini nyai patut kisah dengan wake. Nyai patut mati ang wake jani. Apa lek-lek ni mai? Kalau dot mangkau bilang nyai, mau yang teko di gaya-gaya mai. Kata dewe ke? Yen dot ni ngerasa ngecap ni madan bagia suka deh. Kata dewe ke, wake bakal nampak cicing deh. Gusti. Ya setelah sampun api kuentan nanti tiang. Ya ning sampun tiang ireng yang kemargane de dua kong istri. Tiang misalnya Gusti. Iya. Jadi nyai wirang pramu belok apa di cicing ni. Ngetel yeh mata ni tak kebaik. Kena dah. Sepala jindot nawang cengken ulah dia pada aku ngemangsa cicing ni. Nah tangan. Mantega jati nak kengken kena beli deh. Tor maning nyen beli numen teka mahi. Cai bertakon kapan waki? Lah, Men cai nyen ngoren mai. Wake ngelah kena wake ni numen ke berjalan mahi. Nak kengken kena cuma takon gitu. Mirip ensat cikin awet kekesan jagat sedih. Ni madan karang pegaluhan. Sing tadi dia memuani nincap di madan karang putret. Apa lek-lek cemai? Ya, ingat cai ken kegertan jagat ini. Ni madan karang pegaluhan. Karang keputren. Benar mawin kadang deweke. Sing tadi jelema muani teko mai. Sing tadi. Men cai jelema muani apa luon ni? Ngudiang badeng yang cai betul ni. Yen wakeng wasong wasita gumi dadi raja wake jani nakal nungeng nakal nganan tungdiang raman cai. Ya, dadi raja cai. Raja wake. Ane ngangon cai raja nyen. Nyen saja peneng banyak ke ngangkat ngangon wake raja. Saja banyak ngangkat kalau raja. Dengar cai. Si sengawan to nak surya setuju aja neto. Agowe. Cai madan pengambil lingi, waki masih pengambil lingi. Nunah pembuktian di Buri. Yen dot cai lakar dari raja. Adang ne madan surat perjanjian cai kelawan kaina.
Kiwalo surat perjanjiannya sing melakar aji kertas aji lontar. Sing menulis aji potlot aji gerep. Mulut tatakan penulis tangkah kai kelawan tangkah kai. Apaan peturu bahasa selak. Menulis yang buat pusakaan kai cuma dan surat perjanjian merah. Nah, niki makin lawan. Ngepetulnya jago wakil ini ya. Ampun nang ngelawan. Gusti anu pamiang dijang sekadi macan. Gusti yang rorang dijang reng burung. Aeng Gusti. Kumis kusine jemping. Sakewanten tenyak mesai. Tenyak mepanduk nelawan Gusti. Pitik bengil kage lawan Gusti. Yang roh patut nabi benar nelawan Gusti. Menapa patut mangsane macahan? Gajah, singa, beruang, nekenten patut nelawan. Niki mangkin ampun singa. Niki mangkin ampun beruang. Niki ne cocok lawan. Niki musuh Gusti ya. Lamis kene jemon betul. Atas kan lamis. Didiang lamis wit sangkaning Gusti seneng ijeng didiang kemargi. Sing antas pakai kekenah menai. Ngemangsa ni madan pitik bengil pawin ngaliangi wakil sae. Di gajah warak sio. Nyen lah di gajah, nyen lah di warak. Nyai. Niki pinakan didiang warak. Gusten didiang ah. Kene lah. Kat kau ngongkek mirip nyung dewek kan orang tahu. Kengkel mencatat ingat kena saya deh. Mirip tepal supaya ngonang-wan saya deh. Lan. Mula diwanen tidak bakal papas wakil pangsing balu nyat saya deh. Uli bekelu mirip saya lakal nandang wiranga kebuktian saya ini. Anda lu Hanestian Ranjano mirip nih subuh jangkep di ukuran saya ini. Kiwalo buktian ada madan tertulisannya. Tangkah cai kelawan tangkah kai. Jadi jalan betul nulis. Aku, sedekah. Jadi jalan betul nulis. Nenen alu, nak sajan kalau le. Balik kori cai, temukan. Sama terus saja kelaseng ada pamreh kapining ada beranan ini di puri sigar betul. Iya neng saja paman olas. Iya neng saja paman baki kapining gelang. Bangranya rong ini kena kelingsir di tengah kerangkeng. Sampun ang kalau bocok dewa. Sampun ang pisang. Titian sampun rumah soda waktu pengalaman sanelian. Nenten kegego atau titian untuk itu anak kelingsir. Apa saja lancur gelambang. Nyakala ide yaji di sanang gelantingin gelang. Ide lantas melingin di tengah ingkrangking. Nenten kenian duk di tiang matur yang belum cokor dewa rapi aku. Kami tanggung bro matur sip aja. Keselengakan mana titiang risampun itu titiang aja wenten nangis miring itu aku itu sampun api kau jadi ya lurah sing masih nawang nih semater nenten ngete itu aku lingsir ada di kerangkeng rah sampun api itu dua gong lingsir wenten di kerangkeng bener sangkanan sirah aja tur maning napi uang itu nih lu ngerawasan ini mirip adonak dot lakar ningkan ang puri ini ini mulut wah gagayan yo yagung bagung ini hajang di tiang lungsur ampuro banget kering tinggi walau mau cokor dewa uniki sana yang kenang di tiang piana boyo dan piana di tiang Aji ngeraos puniki sangkaning sisunge. Dados nadak sare medho agung teken putran Aji ne sampun api puniki. Sampun iki nek kedua aku. Rai warso tane sampun lintang.
dawa geruk jagat Palungguh Cokoredewo. Palungguh Cokoredewo kewiyakiane pisan wandah putra saking Suryawana. Ruk jagat derwe kegebo kandung Prabu Nagapoma. Kaon Hidaya Jireng Payuda. Kantun Palungguh Cokoredewo payusun tigang sante. Melet lihat di mana titia. Mangdo kantun nyelekan di mangkin doaku. Menikot temawan diri di tiang yang pado. Angken di tiang yang. Men sane angken di tiang haji uling pikan. Men sirah puniki. Di tiang wadah pengabeh li hajun Palungguh Cokoredewo. Pengabeh hajen gelah dugeng muni. Duk ditu di Suryawana. Aih duane nendan presido anduk di tiang jago melanen jaga terus wago menikot temawan. Tung dadi pisan paman. Tung marjani paman matur yen sujati kuku dan lah. Yen pipidan paman ngeraosan sing kanthi aji ada di kerangkeng. Mirip gelah presiden lakat Pramobela. Lagu duane ngasapuniki wicara sane wenten dening kuwi. Sampun punika manjangan malih. Giring-giring kampak ini daerah hari-hari. Suryaden sikiatit yang ada ampun yang pisan yang banget yang mepinun asreng dikit doaning beli sampun pawikan reng kewedanan titiang sampun ang beli ngutang titiang beli aku siro ngale pacang lantengin titiang Mas Birah pangan sampunang dewa sumuni sekantun beli murid beli sing lakar surut-surut pacang Pramobela mantep ring ajine dewa mekas wicara puniki mangno mesingin pengpatut antuk beli para putri dewa sampunang dewa tiwang penampe yang uang beli tuna terus oh yang hati sok ini tujuan beli di Sadalen metilar dewa saking kuririen saking singit kirim ban penyeruan duwene pengkalek pengabeh iya dengan sapunika kayu di tiang pemandiwan pun saya banten banget yang pepinunas sampun ang beli lali rengi dan akiling sesana wenta di tengah kerangkeng ya sarang parakan duwene paman ngirjir. Iya dengan sapunika dimangkin di tiang lungsung tepamit. Giring dulu. Paman ngirjir. Jengah saja gelah. Yen sing presida kelak ngwalesan kengken sakit kelak gawe ni aku tan Pramosuto kelas soang sura mereka ayatnya ring semar mahyun ilangan kang paramuka yan sayu wakti tosing purusa erangan jengahang pukayone saking mangkin kingkina rinci kang winayone pacang walasang pekardinipun agung. Nah ini paman kaden Sumonawan mapan ada kebos pira saktin wong sinunggal yen patek kelah ngarepen agung sing kewah asan dia wale paman kaden Sumonawan iya ngalah balo waduh do mawanan ceratur paman telah ngalih perkandingan balo nerien punuhang kimon paungun titiang nak lingsir sanang pikayunin mangkin ring kerangkeng ide mo gena mangneten sedo tanpa pangan tanpa kinum nak lingsir mumpung nyaman titiang ayah ring perantenan mangneipun memandung rayunan aturang ring anak lingsir benar saja kau saya ngalan mekah di kansar lantu berjalan mesa
Dadi tumben jani tiang ngipi di bisanya. Tiang ngipi ulungin bulan me. Ngipi ulungan bulan. Bener? Loh, ciri apa ya nih me? Meme masih sengka kenal bener. Kewala pangseng terus-terusan ke kene dadi jelek kenah meme nuliani piang kenah meme nih. Yan jani membaktisan kesanga rasti tiang. Oh gitu, bener. Dan kedelan diga tiang perjalanan ini. Andi penyodeni di jone. Kira-kira yang pedukuan Maya Sari Gusti. Bener lah kupon. Wenten, kimantan Sedang luwung. Papo ngiring penghargaan di dua agung istri sesuai nang ilung masih. Makin ring dijai dah magenah. Makan kayu ngoyong-ngoyong mana. Kan atur sampena. Sanang pecik pisan penyeruan penyuwun Cokor Dewa dawa kering puri. Lat penyeruan. Sayu hati. Penyeruan ibun. Ayo gini. Gusti. Dados yang bingung niki Gusti paling tiyang niki Gusti. Nang melang ledang kek. Dados patah nak niki sarang hidup abang istri. Jelek pesan sebang meme neme. Kenggen me. Matur sisip pamit lugra di tiang ratu dua agung istri. Sehingga meme gelam me. Tunggu diang bodoh tiang dua agung istri yang meme. Tiang ni loko semua pianak meme. Ni ajang meme selesai di ponok. Tiang loko semua me. Tiang senrima. Nenten mapisalah di tiang ring Cokori Dewa. Don yang sakang ngalir Cokori Dewa angkan yang di tiang pianak di tiang untuk merupakan. Jadene mah kesujaden. Menawi da Gusti Kanton eleng ring pepamit di tiang dukerien sakang. Kuling ngaro kecunduk babo kelawan iluh dot nakolang. Tanpa pamit tadi lo oleh dipuri nyen aja. Luk sekal dikenal nyen ado aja pedih nyen ado. Cepet tangul kodar luar. Dian monggo yang kaledangan itu nak keling seriri kereng puri dan presida atau di tiang pajak ampun. Doke punika Gusti. Kawendanan iri kereng puri. Dia kemana? Doneng ida nak keling ser lung nurek saen panjang. Kesarangan andok pengabeling sumi. Wandah tiang mandan ngiring ida dua gompiang. Sane kanton ampun doke puri. Kasuan-suan manis. Tinggeles mas pakai hati dan sueca aturang tiang Gusti. Risampun enak jalan mas. Ida dua gombiang balanda Gusti. Tempat jangan Gusti penyerawan. Mana hati tiang? Yeneng kanton tiang wendan ringpuri. Uningin rares kawendan ringpuri dan dua gombiang sampun palanda. Sinar kekerangkang tiang kedalo pati Gusti. Uning kemawinan melai pelaku tiang sakit.
sampun ring jabengan. Dan rumah sering lima jenjang memiliki pedagang nahan. Melipetan yang malet tangkel kemurin dan murah jenjang muslim. Sejabanik jenjang lanturang berjalan. Ring dijaja kencal muda jenjang ring ke jenjang panjang berani. Nekan ring mayasari. Ida nak alet sinap jenjang lama nekan wetan lahum. Semalek ning gusti. Ida masih mendonan kembar. Kuliahna jerih kena kena pati. Saya merasa ke limo misena alih. Kadis sampun ing kekawenan cokori dewa. Kaneng sangkaneng titiang pasang cokori dewa masih menton. Dimangkin dia ngaturang urip. Sareledang cokori dewa. Pada mangkin dia berusaha dia Tubaksen lu ke uli bidan. Kandi nyelag gamone anak kalit sak ngako suburin di badan kanto. Disubane tiang ning angkengken ros mimin. Angsak saja tangkah tiang mi. Kemudian dadi mimin nyerang urip kapen dawet tiang. Yen di mone-mone neka dirasa pangobat pen mimin. Kapen ning tiang. Kapen purine dijali. Apa menakan tiang watas. Kade rasa urip tiang serang tiang kapen ning mimin. Merasa nukuangan me. Cokri dewa sampungan sama yakin tiang. Sukses pon. Nembaknya dorong sang tambaknya. Tambak Tuan, ampun jangkep kalau mau cokori dewa dari dayari. Tampak dari dia. dan rumahku. Doang ngasih di bahan bakalani dewa pasang kelawan. Nen mirip sebuah pidudoi dasar yang pravokawian. Berhasil dong mau kecundung ngajak ragane dewa kewana. Lacoran saja ini langsung ngetot buku pangkodan. Mau kado ini di pondok ngajak kimi. Dan kelawan yang idewadi. Idewa dipuri. Idewa wibo enarto berana. Sekitar rapi dewa pun dikenang idewa presiden. Yan mau ini dipuri di pondok. Makan dodeng ngajak ini. Sampunang cokori dewa wajah sampuni. Batur. Puding ayam. Kendo lantur kopi aja. Nenten mapisalah yuk di dunia. Wenten labo bos mau kian sapuni kering sikian dunia. Doning mok dereng pawikan reng kewenten nanti tiang iri kering puri sigar pedumang. Kemudian idewa ngeraos buku gitu. Kengken dipuri. Pemekasi dan nakeling siriaji kena kadi. Kena kiriaji. Nang dagarang idewa matur kapen ing mok. Terus demo ampura yang Suweja kumati dayaji ngroroh angtit yang biang kualo. Kewantan mawali. Ni mangken ida nakeling siriaji megenaring tengah ing kerangken. Iya jadi kerangken. Kan bersindo aduk di tiang naga dewe. Iya jadi kerangken. Wet sangka dengan turkelan. Nejani demo agong lani larpono aksa mangklami gelang beleme. Niatan sanang cokori dewa sumon pemarkin semeton we.
Doneng titiang membansa kaya ngalih. Titiang uning. Ia diastoni dia meraga istri. Kewandan pemargan ida kadin hak landa. Nabi malah nemang kena jong cokor ida mengenah rengkrang. Yang kemana hantuk titiang dua. Sina semeton dua ne ngungsi puri sigar petung. Pacang mebela reng ajong cokor ida kepuri. Menyen saja jadi ida kepuri kemudian jadi ida yang meraga istri. Kenisan penuh. Jalan jengahang kenahi. Ras titiang benai ida di pesangga. Sudah selamat pemarga ida yang kita Ya keket. kita jalan ada yang caman kagak malulan melan. Ini Tangis nang lisir ngerayu nang amat keluwen kasatan Itu sing merayun tiang kalih piring cai lunas si lunas nasine Masih iso yen bang cicing dia cicingnya bang. pedalam yen ban cicing pedalam ada neci dari cicing ama Cang. Tugas paman nyemak nasi di peranten ada nepuin. Cang. Yen wenten ada kodong burung nih tang. Kengken caranya ke bibel nih. Rah. Sebauli tuni murah dini. Oh nenten di tiang wawu bermaning di tiang kadung ngublik bagan sarang para kanduwene maka kalih di kansar miwahi gingsir. Oh, mererausan. Nggih. Kaden mo murah megawe buen Oh dini. nenten. Rah. Uli dinane jani. Suwun murahnya magawe kasar-kasar narana. Dados apa niku? Anu pedalem mo liman murah usak nyanan Rah. Usan di tiang karya wet mangkin. Bener. Ini di tiang semayang pesan buat keledahan boke dicenen di tiang galak kadi sapuniki rauh puniki wenten nanti. Ini Rah. Adane nyomot mai teken ngoken ngurah. Sangkane nade bakar osang mbok teken dewek ngurah Rah. Ini tapi yang durus rausan. Ini dugase mbok nu di Bajang. Saya ngoyong mbok di Karang Kepatean Rah. Nggih, Sesai jeung urang lali kemu. sapuniki. Priantukan di tiang merasa mesemeton sarang mog. Niku mahawanan kadi di tiang teu wenten manakimut utawi lek sarang-sarang pelancaran sarang mbok. Merasa menyame. Nggih. Nah, dugase itu sing inget ngurah ha. Si bilang ngurah kemu, mau rasa lek noleh ngurah, juari as sledetan, sledet mau ngancel beken ngurah. Ngurah saya ngerti ken artin sledet mau curah. Dados durung kemana antuk titiang nang galang-galang raos mangno patut antuk titiang nampene Nah kene narana. nah sapunapi Yen ngurah saya ngerti tekan isin raos mau itu, sujatene kene Rah. Rasa sing sida ben mau bakal nanang kenah mau enenenan. Mau anu, mau nak demen aja ngurah Rah. Mbok boyo sampun merapi ya tur maning dados rapi dipuri dados ngarsan titiang malih Mirip jeung ngurah sing naumang. Raben mbok itu kadang lingsir. Buene nejani subuh mekerangkeng. Cutat mau ngidet kene ngurah. Yen nyak ngurah ngisenen kena moke. Nampi ngen lingge moke dini. Ngurah bagi si gumene di Sikartung. Ngurah
dadi raja, mau dadi pramusyari, kengken. Nya urah. Sanang benci kepisan. Dan jemok mantan menerbe pekayun kadisa budika. Titiang kangen. Dot sarang mok. Wentene titiang memarakan dikit di sigar petung. Kumanti ngantos sambalun mo. Bin pidan jemok balu. Rikalo itu titiang andeng aja mo. Sajan tuh ras ngurai ra. Murah. Ni marena cerek duang. Hidup pacepok de sengsara ngedeweke. Cutek nejani. Jalan ke puri medab-daban. Yang subekan subek kena ngurai bakal dadi kurnan moke. Derung wange raben mo ene dua dikerangke. Itulah. Watakan di samudika mangga nenten kasepan kirim mo. Jalan ra ke puri lan main arah. Sebada dini di tengah ngalas loh gitu jabatnya dados di yang matur kentan sing sandang dipijejeg lah ngelungker sakelantan lampuran di yang ratu bagong istri loh man kengken rasane jani kenah loh disubani raga ada dini di pondok ke Mekas ngajak yai meme mau lo mau man kengken yang dia mundur disayang ni meme marep kapining raga ngajak dadu depang tadi kenah tiang rasa sing sidet yang lakar mepasahan mo Patuh ya mau gitu ngasih ngerasa pemekas ngejani pangalah ngasih iraga timpang pang ada ajak kegonyakan di budak kengkene pang nawang pisah lan lali lan kalian dah selemang ilo merag-meragang tuh Kangen ning bungo cokor. ingat kenlah Nggih. Lu memene nyening ini Kang mesti. dong timpalnya tuh Timpale dah. oh Cara lilin ya. kekeli jadi Kengkel panjeman rayu tuh. Gendengin tuh gendengin. bilang cang nulis tangkahnya di tengah dek bekejang antek dun loh mai jemalu poken beli Pas jenek ke madu, pas jenek ke madu. beli rindu ateken rakan hati lemah petang merawati mata ada duduk yang paling ingat dengan Subaya Pak kuno sang gitu kan. di deket Isi dadat rudut. Cara bikol ya. gendeng apa? Ini baru. Ini baru? Kian tuh Rerahang bali balik ini kang aduh ya. Tuh keceni kang. Denang denang denang. Rerahang bali ring segara. Adi sekali pintesan diwani. Angin beli menyiratin ame beli Ridat kaleran sesepinya limut
Satya maning paling Umadaan dirangan hidung bali